Pada Ya. pagi ini kita akan bawakan satu lagi segmen wawancara kita. Jika Ya. tadi kita bersama dalam Museumku Warisanku, sekarang ini seorang lagi narasumber kita bawa ke studio Rampai Pagi pada pagi ini. Jadi untuk seterusnya saya serahkan bersama dengan rakan serta saya Mahira. Silakan. Iya, jadi ini yang akan kita perkatakan berkenaan dengan keselamatan penggunaan lift dan eskalator, yang mana tetamu kita sudah pun berada di studio pada ketika ini bersama dengan Yang Mulia Puan Siti Rozi binti Muhammad Sani, merupakan penolong pengurusan projek. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, selamat pagi. Apa khabar? Pada pagi sehat ya? Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah. Jadi ini yang akan kita perkatakan ni Puan ya, berkenaan dengan keselamatan penggunaan lift dan juga eskalator. Memang jarang-jarang kita bawakan, tapi kali ini memang suatu perkara yang bukan yang kita ambil ringan ya. Betul. Berkenaan dengan keselamatan penggunaan lift dan eskalator. Jadi mungkin ini kali pertama Puan berada di Rampai Pagi kan? Ya, ini kali pertama saya. Jadi mungkin dapat memperkenalkan diri Puan dan boleh menerangkan sedikit mengenai dengan eskalator dan lift. Mungkin dapat dikongsikan Puan. Okey, nama saya lagi sekali saya lebih suka dipanggil Rozi saja. Dan memang saya bekerja sebagai Project Management and New Installation Assistant Manager di sebuah syarikat lah. Jadi di sini kepentingannya lift dan escalator ni is more on keselamatan juga, and also memudahkan pengguna untuk transport from satu tempat ke satu tempat. Bukan saja lift, escalator, kami juga mempunyai travelator. So travelator it's bukan mempunyai tangga, tapi usually di mana kami macam for those yang pakai shopping carts memakai travelator, dipanggil sebagai travelator. Kalau escalator biasanya membawa orang, pengguna-pengguna macam tu. Kalau sama juga dengan lift, tapi what's the difference dengan lift itu adalah ianya dapat membawa both strollers, macam shopping carts, even pengguna-pengguna sendirilah. Ya, kadang-kadang Puan ya, perkara-perkara ataupun hal-hal yang tidak terduga oleh kita akan berlaku ya, dalam di mana dan waktunya pun bagaimana, terutama sekali dalam kemalangan ataupun perkara yang tidak kita ingini yang terjadi dalam lift ataupun eskalator ini. Jadi mungkin Puan dapat menjelaskan apakah punca kemalangan utama ya bagi penggunaan eskalator ataupun lift dalam dan mengapa ianya terjadi. Itu yang kita ingin tahu. Okey. Punca kemalangan bagi kemalangan utama terutamanya bagi eskalator, lift dan travelator tersebut, salah satu yang paling penting adalah kurang berpengetahuan mengenai keselamatan semasa menggunakan these machines lah. Macam contohnya sekiranya eskalator, kalau bis kita ada nampak ia ada macam what we call it brush skirt yang di bawah tu. So actually ianya pengguna harus mengelakkan daripada kaki atau kasut berhampiran dengan brush skirt tersebut, kerana ianya adalah consider sebagai satu penghalang untuk mengelakkan kasut atau kaki melangkah daripada terjerumus at the end of the brush skirting itulah. So yang ini adalah kira digunakan untuk menutup tepi tangga. Sekiranya if anything happen macam kasut dan sebagainya, ia akan macam terstuck di dalam itu dan mengakibatkan kecederaan lah, terutamanya bagi pengguna, terutamanya kanak-kanak. So yang ini it's important untuk memastikan durang pengguna actually be in penandaan kuning. If you can see dalam escalator ada penandaan kuning zone and on each step atau. So itu adalah satu macam indikator untuk habis kita duduk berdiri di atas penandaan kuning zone tersebut. So yang itu seperti mana kita lihat itu adalah zon keselamatan kuning yang sekiranya kaki macam at least bis kita dapat tahu kalau if bis kita keluar daripada zon kuning atau it's something that you should not do, meaning to say that you should be in that zone. If anything that is above atau it's either kita naik satu step lagi ataupun macam be yourself in that safety zone.
Because kalau bis kita di luar-luar tu memang akan terkena dengan the side of the escalator ataupun terkena dengan step yang di depan tu. Ataupun di belakang tersepit. So memang kami ingin mengelakkan itu daripada terjadi. Kerana ianya adalah satu memang tidak digalakkan lah. Memang yang itu akan berhenti secara serta-merta dan akan mengakibatkan terutamanya pengguna, dan we have to call yang authority lah, macam ambulans, bomba sebagainya lah. And juga pengguna harus melihat notis-notis penting keselamatan yang berada di macam escalator, lift dan travelator. Kalau habis kita melihat yang ada notis important yang dari siring itu macam no rubber shoes ataupun macam please use the handrail. So ianya adalah penting untuk pengguna actually listen to read and understand the notices itu. Because dikirakan pengguna usually kami suggest don't take things for granted lah kiranya. Meaning to say those notices are there for a reason. Adalah untuk keselamatan pengguna dan sebagainya. Macam itu. Dan juga kebiasaannya kita akan melihat ada kadang-kadang pengguna membawa baby stroller. So ianya adalah tidak digalakkan sama sekali menggunakan escalator. Kerana sekiranya in the event ianya akan terhenti secara serta-merta. So bila stroller itu dipegang ianya akan macam chances untuk tergugur. Jatuh. And then pengguna di belakang akan terkena. So it goes back and back. So ianya adalah tidak digalakkan. Sebab itulah ada bangunan-bangunan kalau ada escalator, ada juga lift. So strollers ataupun shopping carts, you can use lift. So ada lift, so escalator untuk biasanya pengguna. Sekiranya ada certain bangunan yang ada allow membawa pets lah. So kalau pets usually kami cadangkan mengangkat your pets and then menggunakan escalator macam tu. Tapi tidak semua bangunan yang ada require macam allowing pets lah. For those yang ada, so we don't suggest untuk membawa pets macam let it go macam tu. We usually ask them to carry. Baik. Sedikit teman maaf silakan. ya Mahira ya. Kalau ada warga emas kadang-kadang ingin menggunakan escalator, mereka lebih selesa untuk menanggalkan selipar ataupun kasut mereka, alas kaki. Menurut puan sendiri, apakah ia selamat ataupun bagaimana? Alas kaki? Maksudnya kasut, selipar, dorang ambil dan menggunakan kaki ayam lah istilahnya. Macam mana tu? Okey, yang ini adalah sangat tidak digalakkan. Pasalnya yang step itu satu ianya tidak selesa, and kedua that kalau sebaiknya kira more on hygiene side juga. And then sometimes kalau kita macam sekiranya pakai selipar, at least sekiranya if anything happen lah, lebih baik ia pakai selipar, because selipar tah yang dulu yang akan save daripada ia tercedera lebih teruk lagi lah. Tapi mentioning about warga emas ni penting untuk warga emas terutamanya lah untuk memegang handrail, because ataupun dibantu. Kadang-kadang ada warga emas yang menghadapi masalah untuk berjalan ataupun mengalami macam contoh misalnya stroke kecil ataupun penyakit Parkinson sebagai misalnya adalah dinasihatkan untuk menggunakan lift. Dan bukannya menggunakan escalator, kerana ini adalah sebagai satu keselamatan. Because kalau macam misalnya penyakit Parkinson atau macam gegaran and everything, right? So ianya kami cadangkan kalau warga emas yang mempunyai penyakit macam sedemikian adalah lebih baik digunakan menggunakan lift lah. Lebih selamat ataupun kalau ada orang yang macam kira punya assistant lah untuk juga. Tapi untuk warga emas yang mempunyai penyakit-penyakit sedemikian untuk sendirian adalah tidak digalakkan. Alhamdulillah. Itulah ya, sebenarnya ada banyak juga insiden-insiden yang berlaku. Bukan saja di negara kita ni, tapi lebih banyak di luar negara lah yang sering kita dengarkan apabila kanak-kanak tersepit di tangga eskalator. Jadi itulah antara penyebabnya ialah terlalu rapat kaki ataupun selipar tersebut terlalu rapat dengan brush eskalator tersebut. Jadi perlunya kita ada keterbatasan limit penjarakan selipar kita dengan brush eskalator
tersebut. Jadi mungkin ada antara garis panduan ya dari segi maintenance ataupun penyelenggaraan lift dan juga eskalator ini di setiap premis-premis bangunan-bangunan yang ada menyediakan eskalator dan juga lift ini. Mungkin apakah antara garis panduan yang mungkin dapat dikongsikan daripada Puan sendiri? Okey, bagi pemilik-pemilik bangunan yang mempunyai lift, eskalator dan juga travelator, biasanya kami mencadangkan mempunyai maintenance setiap bulan. Macam seperti mana macam kalau kereta pun require maintenance once in a while bila sampainya satu masa, macam kalau ia sampai at mileage yang patut harus menyelenggarakan. Okey, seperti mana juga macam kalau lift, eskalator dan travelator tersebut, ianya diharuskan mempunyai maintenance yang dijaga dengan rapi lah. Especially bukan untuk saja, terutamanya these machines artinya membawa pengguna-pengguna. Betul. So membawa pengguna-pengguna ianya mesti sentiasa dicek untuk keselamatan, mana yang ada kerosakan diganti, mana yang macam terutamanya macam taking for granted lampu adalah satu perkara penting dalam macam lift ataupun eskalator yang ada mempunyai lampu arah siring sana tu. So it's actually important pasal pengguna menggunakan almost every day, setiap hari. So and also juga kalau saya ingin menekankan selain dari doing the proper maintenance setiap bulan, penggunaan ataupun adalah juga penting. So kalau mengguna dengan yang betul, tidak merosakkan macam harta benda atau we call it vandalism, InsyaAllah lift, travelator atau eskalator akan dapat dipakai lebih lama lagi. Iya, betul sekali. Jika menurut kepahaman saya, Mahira, sebetulnya jika kita membawa ataupun bepergian bersama dengan anak-anak kecil ataupun warga emas, terutama sekali pada warga emas yang mungkin mengalami masalah-masalah kesihatan tertentu, perlunya ada pengiring ataupun perlunya ada teman untuk mereka menggunakan eskalator ataupun cadangan puan tadi menggunakan lift sebetulnya. Lift lebih selamat lagi lebih selamat lagi. Itu perlunya, jangan biarkan mereka bersendirian. Betul. Jadi mungkin untuk terakhirnya silakan Mahira. Iya, tapi saya ada satu lagi soalan tambahan ni, Puan. Kalau tadi bercakap dengan eskalator dan lift ini, satu perkara yang sering menjadi kebimbangan apabila terjadinya insiden terperangkap di dalam lift. Terutama sekali apabila berlakunya blackout ataupun yang kita ni elektrik terputus. Jadi mungkin dapat dikongsikan bersama dengan penonton kita apakah antara tips yang dapat dikongsikan bersama dengan penonton bagaimana untuk kita ni mengatasi dan juga menghadapi situasi tersebut. Okey, ini adalah salah satu memang seperti dalam movie juga macam betul. Kami we call yang apabila terperangkap dalam lift ni we call it as man trap. So artinya kalau pengguna tersekat dalam satu lift ini, biasanya the first thing is not to worry, jangan khawatir dengan situasi tersebut. Okey, ianya tidak seperti dalam mana-mana movie ia akan terputus. Pasal keselamatan andang biasanya memang kami utamakan. If anything happen, adalah pertama sekali jangan panik. Kedua, kami mempunyai macam lonceng ataupun penggerak untuk menekan jika perlu. So dalam situasi ini adalah no matter what, there's kami ada what do you call that, macam additional power to support. So usually kalau seseorang macam pengguna-pengguna tersekat dalam lift, we have enough time untuk memanggil macam syarikat macam kami untuk datang ataupun orang yang mempunyai tukang maintenance di bangunan tersebut. Dan enough time for kami untuk sekiranya perkara yang lebih tidak diinginnya berlaku, stuck macam halfway apa, then there is enough time untuk kami untuk memanggil bomba. So anyway, sekiranya terstuck, not to worry. Kalau blackout terutamanya,
biasanya lift akan menyediakan ventilation where you have enough time to actually breathe and everything. You will not be macam tersekat ataupun tiada nafas. Yang biasanya terutamanya orang yang claustrophobic, biasanya adalah we have enough ventilation system untuk support your breath. It's more on jangan dipikirkan sangat dulu, jangan khawatir. Gunalah yang lonceng atau penggera tersebut untuk memanggil. So di sinilah adalah sangat penting untuk pemilik-pemilik bangunan untuk membuat monthly maintenance lift tersebut untuk memastikan penggera macam mana berjalan, lonceng itu pun sentiasa ada. So barang ini adalah actually penting untuk bukan saja pengguna tapi pemilik-pemilik bangunan. And then di sini juga saya ingin tekankan penggunaan lift yang betul sebenarnya tidak sesuka hati menekan butang menggunakan siku atau kaki sebab ini adalah mengakibatkan lagi kerosakan yang lebih lanjut. Dan jangan sesekali cuba membuka pintu lift jikalau lift itu tidak berfungsi. So macam tadi main trap, you don't simply open it. Use the right way, tekan lonceng atau penggerak, there will be someone rescue. Okay, so jangan khawatir, you have enough oxygen to actually breathe in dalam lift tersebut. We have ventilation system, walaupun tekanan black out, it will support you juga. We have enough time to save, and then we have enough time to call the authority juga lah. And jangan biarkan kanak-kanak di bawah umur terutamanya untuk menggunakan lift tanpa penguasaan ibu bapa atau penjaga, dan tidak memegang pintu lift terlalu lama untuk dibuka kerana ianya sekiranya usually orang menunggukan yang supaya indah balik-balikkan, tapi adalah tidak disarankan untuk membuat sedemikian lah. So if let's just say ada at one point yang sudah berbunyi, you should let it close macam tu. Yang penting adalah jangan kita panik. Sentiasa dalam keadaan tenang, berusaha untuk tenang. Mungkin kita ingin mengambil sedikit masa kurang daripada 2 minit Puan ya. Untuk apakah mesej penting yang dapat disampaikan terutama sekali kepada pemilik ataupun kepada pengguna eskalator dan lift ini sekali lagi, kerana mesej ini menurut kita sangat penting sekali. Silakan Puan. Ya, sebenarnya kami di sini ingin menekankan perkara penting kepada semua orang untuk benar-benar mengambil perhatian dan panduan arahan keselamatan yang diberikan. Terutamanya ibu bapa dan juga individu adalah disarankan untuk lebih berhati-hati semasa menggunakan eskalator, lift atau apa saja peralatan yang untuk menggunakan sebagai satu transportation lah. Dan yang ini di sini kami juga ingin sarankan untuk memahami papan tanda tersebut, yang mana-mana ada papan tanda untuk dapat membantu mencegah daripada kejadian yang tidak diingini berlaku lah. Juga kami kepada pengguna disarankan untuk lebih berhati-hati, terutamanya memakai kasut getah dan lain-lain lagi yang dibuat daripada getah. Sebab ianya material yang mudah melekat dan menyebabkan insiden. So dengan mengambil langkah berwaspada dan memastikan keadaan selamat sebelum menggunakan lift atau eskalator, terutamanya kanak-kanak, pastikan mereka mengikuti langkah-langkah keselamatan yang tertera dari mana-mana lift, eskalator atau travelator. Dan yang paling penting juga, baby stroller adalah tidak disarankan untuk memakai eskalator. So harus memakai travelator ataupun lift. So ianya kita ingin mengelakkan apa-apa saja risiko kemalangan lah macam tu. Walaupun dah it's like a shortcut, tapi memang tidak disarankan sama sekali. Cukup jelas dan juga terperinci dengan adanya penjelasan yang telah pun disampaikan oleh tetamu kita tadi. Terima kasih Puan Rosie yang bersama kita pada pagi ini di Rampai Pagi. Silakan Mahira. Ya, alhamdulillah. Puan, insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum Insya-Allah. Waalaikumsalam.